Ахәылԥазахь ааԥхьара рыман Иулиа Захар-иԥҳа Папба аус лыцызуаз, хаҭала дыздыруаз лҩызцәа, лҭынхацәа, иара убас ажурналистика ҟәша астудентцәа. Аиубилиар илыдныҳәалоз зегьы иазгәарҭон Иулиа Захар-иԥҳа дхәыҷы аахыс лыԥсадгьыл ахь илымаз агәыбылра, лҩызцәа, лықәлацәа рыԥхьагылаҩыс дшыҟаз, дышқәыԥшӡаз, акомҿартә еиҿкаара маӡаныҟәгаҩысгьы дшалырххьаз. Иазгәаҭатәуп Иулиа Папԥҳа Гәдоуҭа акомҿар еидгыла араионтә комитет амаӡаныҟәгаҩысгьы дшыҟаз. Араион аҟны апартиа иадгылаз, аус ируаз зегьы амҩа иқәҵаны абас еиԥш ишыҟаз, ҟазҵоз абри леиԥш иҟаз абри лоуп. Аҳәсақәа, Гәдоуҭа араион аҟны аҳәсақәа рактив, апартиа иалаз рактив аҳәсақәа рахьынтәи Иулиа Захаровна илҿыԥшны, лара изқәылҵоз амҩала дара русура лҵшәа бзианы иҟан. Иулиа Папԥҳа изныкымкәа Гәдоуҭа араион адепутатс далырххьан. Иара убас Гәдоуҭа араион аҳәса рхеилак деиҳабын. Иланашьоуп Аҳаҭыртә дырга аорден, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Лара активла далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иулиа Захар-иԥҳа есымшагьы ишылҷыда ҟазшьаз аиаша зықәԥара, агәымшәара, аҟәыӷара еиҳагьы мҽхакы ҭбаала аалырԥшит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Аҳәса рыбжьы наӡаратәы иҟазҵаз хаҭала лара еиҿылкааз агәыԥ ауп. Ашьҭахь, лара лаамышьҭахь иҿиаз ҳара ҳхеидкыла, ҳаргьы Нхыҵ Кавказ ҳрышьҭит, ҳцеит 1995 шықәсазы, уа ҳаннеиз, ус ҳарҳәон, Иулиа лыӡбахә рҳәон, Нателла Акаба лыӡбахә рҳәон, абарҭ итәоу аҳәсақәа рыӡбахәқәа рҳәон, ҳаргьы ҳаҟара ҳацлон, ҳара ҳамацара акәымкәа, ҳара ҳеиԥш нас иҟоу анацәагьы иаахьан, ицахьан ҳәа. Аригьы даара акраҵанакуеит. Урҭ аамҭа уадаҩқәа раан лара лнапхгарала еиҿкаан афронт ацәаҳәаҿы аибашьцәа рҭаара, ргәы шьҭызхуаз аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, ахәшәқәа рызнагара. Иулиа Захар-иԥҳа 80 шықәса лхыҵра лыдырныҳәаларц иааз зегь ҭабуп ҳәа раҳәо иазгәалҭеит, лнапы злакыз аусқәа зегьы лыԥсадгьыл ахь илымаз агәыбылра шакәыз шьаҭас иамаз. Иҭабуп идуӡӡан, шәааԥсеит, уамак ҟасҵазшәа, сара иҟасҵеит ҳәа излацәажәо зегьы зыбзоуроу абра аҳәсақәа итәоу роуп. Убарҭ срыкәыхшоуп. Аҷкәынцәа зцәыӡыз анацәа рҿаԥхьа схырхәоит. Абри аҩыза уаҳа Аԥсны иҟамлааит, пату еиқәҵара ҟалааит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аиубилиар аҳамҭақәа ланаршьеит, агәаларшәагатә фотосахьақәа лыцҭырхит.